Per me, per me, per me, per me Per me, per me, per me Colpisco tutto, mille coppie, mille di tutto Non so cosa succede, però a te ti ammazzo, Awisa Guarda, l'abbiamo che il fuori da Ammazzo tutti E poi scappo più veloce del domani Con mille cose Ah, che bello, sto cosa